Dur. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Ayo, Bang. Oke. Enjâ' sè rajâ, rè. Sapa kèna olok kèna? Dur, dâ' remma. Dari siapa? Hah? Oh, siap. Terima kasih. Iya. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Waduh, remmo rè kana' ya, kaloppaè ya kana' ya, para' talembus ya. Oh. Ongghu bi' ko', aduh, syuting saparo. Burung jhâ' ollè thok-pathok rè. Enggak. Apa kuah? Oh, tren dia. Yang lalu biar berlalu dia. Hah? Yang lalu biar berlalu. Tidak marah ya, Pak. Bu, kalau ada tak budak. Kalau ada tak budak. Saya sè nekko' ya. Aduh, na'. Dur. Nyasa' kèna. Kan ko' bukka', bân. Sapa rè? Aduh, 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 ngajak terus lain. Odur. Ya, ya. Beccè' rè dhin sapa rè ngajhâr, yâ?